Ngabantu abahlanu abonzakele ngokumasikizi kwingozi yeebhasi ezimbini eyehle ngalentseni kude kufuphi neDyunivesithi yaseRhawutini i-UJ. Kubafundi abalishumi elinethoba abachaphazelekileyo kulengozi bathathu abangeniswe esibhedlele, ngelixa abanye bephululwa ngokwasemphefumlweni yi-Dyunivesithi. Ngamashumi asixhenxe anesixhenxe bebonke abantu abonzakeleyo. Akukho mntu uswelekileyo yaye liyaqhuba uphando ngonobangela wale ngozi. Bekungenjiqukuqa ngethuba ezibhasi zimbini zintlithana eKingsway kude kufuphi neDyunivesithi yaseRhawutini. Okwangoku ingxelo ithi kubantu abangama-77 19 ngabafundi base-UJ. At the present moment amabhasi ayi-2 that saziyo ukuthi atshayisene khona abantu abayi-77 abalimele babayise kwibhedlele around the area ye-Auckland Park, and kuzevulwa i-case ye-reckless and negligent driving ukubona ukuthi what would have caused the accident. Isithethi senkampani iMetrobus sithi iibhasi zabo zikhuselekile yaye azifane zibandakanyeke kwingozi ehlasimlisa umzimba. We have run a number of kilometers without any fatalities, but accidents we do encounter them, minor accidents from time to time. But as for fatalities or serious accidents, we do not have a record of those in the past 2-3 years. Ethetha egameni labafundi abonzakeleyo kule ngozi, umongameli wombutho wabafundi SRC uthi baza kuphonononga umgaqo-nkqubo wedyunivesithi ngokuphathelene neziniki-maxabiso ezithi zinikwe iinkampani zabucala ezithutha abafundi. We would want to review the policy on the privately owned student accommodation service providers as to us having an audit that is a UJ internal process to audit all drivers that ferry students inter campuses and from residences which they reside, so that we know that the drivers who are ferrying our students from different campuses are drivers who are competent. Abaqhubi bezibhasi zombini baphakathi kwabo bonzakele ngokumasikizi. Abebhasi zakwametro baqinisekise abakhweli ukuba ziza kube ziqalile ukuhamba ibhasi ngale njikalanga.